Anhte ma ni mung kaju kalim gaw rai wa ai. Rai timung, anhte dai ni gaw laksan laban nhtoi mung re re majaw gaw, loi mi aten la na me e, anhte myit hkum, myit lawm hkum lawm, i, anhte dang di lu ai hku na, mahkawn shakawn ai hku na, kanu ni hpe shagrau sha-a ai hte e shang lawm nna, anhte grai na, i, kabu gara hte nna nawku daw jau nga lu re majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, ngaw. Jang gaw, dai ni anhte hpe e, anhte kanu ni hpe e grai nna shakawn shagrau let e, kumhpaw kumhpa ni mung ngai mung grai tsawm ai ya, kang da jang nan i, mi hpun ai hpe mung raw kau hkra re di na, grai tsawm hkra re na, anhte hpe e kumhpa ni hpe shagrau ya ai kawa la ni hpe mung grai, anhte kanu num ni a malai hku na grai chyeju dum saga ai, ngaw, nampan ni mung hkap tsat ya re i, re na, anhte hpe e hkalum la ai majaw mung grai chyeju dum sai, ngaw, bai na, anhte hpung jawng sara sarama ni hpe e tsawra myit madun ai, kanu num ni hku na woi lajang ya ai kumhpaw kumhpa ni hpe mung hkam la lu majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na mung chyeju jaw ya nga u ga. Anhte mungga rai nhtawm shi yang e, langai mi nawku ngut ai hte rau, anhte kanu num ni n bra mat ai sha, i, nang kaw sumla, group sumla langai mi gan gyet la ga, ngaw, anhte hpang na matut na mung bai ma hkalum lakmat la kyu hpyi mung nga re re majaw gaw, lawan ai hku na gan di la ga. Jang gaw, mungga hpe mung ngai dang di lu ram hte mi, aten kadun hte e shangut lu na matu, garan kachyan mat wa na re ai. Jang gaw, mungga ga baw hpe gaw, anhte Karai Kasang a masing kata hta na, kanu ni a lit, kanu langai a lit, ngu ai hku na, ga baw jaw tawn da hku re ai. Ndai hpe e npawt nhpang hku na la ai gaw, ndai Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 2, kaji 1 kaw na 10 lapran kaw na, mau mwi re ai. Dai hpe e madung dat na, garan kachyan mat wa na re ai. Chyum daw langai mi gaw, anhte Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaw na yawng chye ai chyum daw i, ndai gaw anhte shakawn ging ai num ngu ai, anhte Ga Shagawp laika law law lang anhte kanu num ni, sharin hpawng ni hkan e, chyum laika ni hti shakrai ai hkan e mung alang lang hti ai chyum ga re ai. Jahtum daw de na 30 hte 31 kaw e gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw, shakawn ging ai num rai nga ai. Shi lata a shabyin ai akyu shi hpe jaw u. Shi galaw ai amu mare chyinghka hta shi hpe shakawn u ga, ngu ai chyum mungga re ai law. Anhte kanu ni a matu i anhte rai n sa wa shi yang e kadun ai hku na, anhte ramma ni hte e ma ni mung dai ni anhte nang kaw lawm ai re majaw gaw, kadun ai mi hku na i anhte ma ni, ramma ni a matu mung n-gun jaw mayu ai lam. Ya Chyum laika hta gaw anhte na nnu yan nwa hpe e hkungga lara di u, nga i, madat mara u, nga anhte ma ni galoi mung hti ai, ndai Ehpesu laika daw kaba 6 kaw mung anhte kashu kasha ni hpe sharin tawn da lam nga ai. Jang gaw, ndai English hku na gaw, obey hte e, obey ngu ga re ai i, obey your parents i, na nnu yan nwa hpe e madat mara nga u, nga i. Bai na, langai mi kaw gaw hpa baw ta jang, honor i, honor galaw u, nga. Jang gaw, ga shaka dingsa hta e, ndai Karai Kasang jaw tawn da ai, Mawshe hpe jaw ai ga, ndai tara kanu 10 kaw e tsun tawn da lam gaw, na nnu yan nwa hpe e hkungga lara di u, honor your parents i, your mother and father. Dai kaw e kasa Pawlu gaw, Ehpesu laika gaw hpa baw bai tsun a ta jang e, obey your parents i, na nnu nwa ni hpe e madat mara u, hpa baw shai a ta, i, madat mara, obey hte e honor, hkungga lara lam hpa baw shai a ta. Dai ni anhte alaw law lang i madat mara ai ngu gaw, tsun ai hpe e hkan nang hkan sa lam rai nga. Jang gaw, law law lang gaw i, anhte ni hku na gaw, tsun shagu hpe mung tinang gaw hkan galaw kam ai ni n re i. Anhte ma ni mung kaji nga, kaw na nan, kaw na nan pyi naw gaw i, anhte a masha a, shinggyim masha a nature i, ndai nan gaw, madat mara ai, mai kaja lam hpe e, tsun ai lam hpe e, madat mara mayu ai myit nau n nga ai, n rawng ai ga, i, n rawng ai re ai. Alaw law lang anhte galaw ai, tsun ai lam hpe e, galaw ai rai timung, i, anhte hta i choice n nga i, madat na hta lai na i, n madat jang gaw katut sha wa na rai nga gaw i, dai majaw madat ai lam ni mung law law nga ai. Jang gaw, Chyum laika hta e gaw, ndai lam, ndai madat mara lam ndai mung mai kaja, galaw ra ging ai lam re hpe e tsun tawn da ngu hta e, honor your parent ngu na tsun ai i, honor bai galaw ai ngu shaloi ten hta gaw, hpa baw bai lawm wa ta nga jang e, anhte a kanu kawa ni hpe e, anhte ni gaw, yawng shanhte a i tsun ai lam hpe e, tinang gaw shagrit shanem ai myit hte e, hkan nang hkan sa madat mara ai, i, shanhte hpe respect galaw ai, submit galaw ai, i, submit galaw ai ngu shaloi dan hta gaw, anhte a byin mayu lam ni, anhte n kam e, kam tim n kam ai ngu ai lam ndai ni hpe e tawn kau da nna me e, tsun ai lam ndai ni hpe e, anhte ni gaw sharawng awng ai myit hte, i, submit galaw ai. Shi e, kanu kawa ni a, i, tsun ai lam npu hta e taw nna me e, anhte ni gaw respect galaw ai. Dai lam hku nna me e, i, tsun yang chyu sha n re, tsun ai lam hpe e, i, n galaw n mai ngu hku na n re, n tsun timung, tsun timung, dai lam hpe e, anhte gaw sharawng ai myit hte, kam ai myit hte, galaw ya mayu ai myit hte, i, madat mara mayu ai myit hte e, galaw ai, ngu ai lam ndai gaw, kanu kawa hpe anhte gaw honor galaw ai lam re, i. Anhte ni n kam ai hpe sha, i, lahput lahkawt amyu myu rai na, anhte na attitude ni madun nna me e galaw ai ngu hku na n re sha, kaja wa sha kanu kawa hpe kabu shangun mayu ai myit hte, anhte hkan nang hkan sa galaw ai ngu ndai gaw, kanu kawa hpe e anhte honor galaw ai lam re. Ya, ndai lam hpe e anhte yu Chyum laika hta e, anhte yu dat ai shaloi dan hta e, hpa baw mu lu ta jang e, mayat tsun ai. Ga shaka e, ndai Karai Kasang a, i, tara kanu 10 kaw na, shawng nnan lang kaw na, Karai Kasang a commandment re dai gaw. Karai Kasang a, i, anhte shinggyim masha ni hpe tsun ai lam ndai hta e, na nnu yan nwa hpe e, i, hkungga lara di u, honor di u, da. Dai gaw promise bai hkan nang ai, i, hpa baw promise re ta nga jang e gaw, Karai Kasang jaw ai mung hta e asak galu na matu re ai, nga i. Dai re majaw gaw, Karai Kasang jaw ai mungga hta e asak galu na matu anhte galaw sa wa na lam law law hta e, ya ndai kasa Pawlu tsun ai lam hta mung, na nnu nwa hpe e na madat mara u, ngu shaloi, obey in the Lord. I, dai Madu hta madat mara nga u, nga, i, dai Madu hta nga lawm wa. Hpa majaw ta nga jang e, kanu kawa ni ngu ai gaw, Karai Kasang a malai hku na, nanhte kanu kawa ni hpe e Karai Kasang gaw authority jaw tawn da ai. Karai Kasang a malai hku na, Madu Yesu Hkristu a malai hku na mu lu ai kanu kawa hpe e madat mara lam, Madu Yesu Hkristu kaw e anhte ni gaw submission galaw ai, submit galaw ai, Madu a npu hta e taw ai ngu ai hku na hpe e, Madu a sharin achyin ai lam hpe e machye madat la ai, ningdang ai myit hte, n kam ai myit hte ngu dai baw, ndai lam ndai hpe n re sha, Madu hta e, dai Madu Yesu Hkristu hpe e anhte ni shagrit shanem nna, anhte a tinggyeng myit ja ai lam ndai ni hpe e shagawm kau nna me e submit galaw nna, hkan nang hkan sa chye ai ngu ndai lam ndai hpe e, tatut dai ni anhte shinggyim masha naw asak hkrung nga ai ahkying ten hta e, chye galaw nu na matu, kanu kawa ni hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw lit jaw tawn da lam re. Dai re majaw gaw, anhte hku na, i, Madu hta e, anhte ni Madu, dai Madu hpe e, anhte shagrit shanem nna shi a mungga hta e, chye asak hkrung lu na matu gaw, dai ni anhte a kanu kawa ni hpe e, anhte ni gaw submit galaw ai hte, honor galaw ai hte, i, shanhte hpe e bau maka ai hte, hku na me e, anhte ni hku na, dai Madu hta e, anhte a myit ai lam ni hpe shagawm kau na, hkan nang hkan sa ai lam re ngu ndai lam hpe e, dai ni anhte ni sharin la mai ai. Dai majaw, Madu hta tsun tawn da ai, Madu Yesu Karai Kasang tsun tawn da ai commandment ndai hta e, hkan nang hkan sa wa ai promise, dai lamu ga ndai hta, dai Madu jaw na, nanhte hpe jaw na lamu ga hta asak galu nga lu na, ngu ai chyeju ndai lam ndai hpe e, dai ni anhte kashu kasha ni hkam la lu na matu gaw, na nnu yan nwa hpe e hkungga lara di u, dai Madu hta madat mara nga ra ai, ngu lam ndai hpe mung, dai ni anhte kashu kasha ni chye na, hkan nang hkan sa na na matu mung, ahkyak ai lam re, ngu hpe mung, shawng nnan n-gun jaw mayu hku re. Ya dai ni anhte kanu ni nhtoi ngu ai ten hta e grau nna, ya, anhte kanu ni hpe e Karai Kasang gaw hpan tawn da ai ahkying aten kaw na, anhte hpe e Karai Kasang a ndai mungkan shinggyim masha ni a matu hte hpawn i mungkan da hta shi hpan tawn hpajang tawn da ai mahkra ndai shi a plan kata kaw na galaw magam bungli hta, anhte kanu ni hpe mung shalawm na matu, Karai Kasang gaw htaw mungkan nnan lat aten kaw na, Karai Kasang gaw anhte hpe e shi jai lang nga ai, ngu hpe e, anhte ni myit dum mai hku re. Dai re majaw, dai ni anhte kanu ni langai mi hku na me e, anhte ni dinghku kata hta kashu shanga kasha shangai shaprat nna me e, anhte ni ndai lit ndai hpe e galaw sa wa ahkying ten hta, anhte nan gaw Karai Kasang a masing masa, Karai Kasang a plan i, ndai mungkan ga hta e, Kaning rai nna shi magam bungli galaw na ngu ai, ndai shi a plan kata hta, dai ni anhte num ni nan nan mung, anhte kanu ni nan nan mung, dai hta e Karai Kasang a jai lang hkam ai ni, jai lam hkrum taw nga ai ni, anhte re ai ngu ndai hpe e anhte n mai malap ai hku re. Dai re majaw gaw, htaw Adam aten hta e, Adam yan Ewa aten hta, yubak a majaw hkrat sum mat wa sai rai dam tim pyi naw gaw, Karai Kasang gaw naw matsan dum la na shi a grace ngu ai i, chyeju a marang e, anhte kanu ni hpe shi tsun da ai, nanhte ni, nan i Adam yan Ewa hku na me e, shangai shaprat nna me e, shalaw shahtam nna ndai mungkan ga ndai hpe nanhte ni htik hkye galaw u, ngu ai, magam bungli ndai hta e, tatut shang lawm sa wa lu na matu, dai ni anhte kanu ni hku na me e shangai shaprat shalaw shahtam i, anhte kashu kasha ni hpe e sharin jahpat ai lam hku na me e, dai ni Karai Kasang a masing kata hta e anhte ni gaw lawm nga ni re. Ndai bungli ndai hpe ya dai ni anhte kanu kawa ni grai myit dum ra, myit dum ra ngu hta, grau na ya dai ni anhte shanu nga ai, ndai mungdan galu kaba nga sai mungdan kata hta e anhte asak hkrung nga ai ahkying ten hta, anhte kanu ni a lit ndai gaw, grau grau na lai wa sai ahkying aten ni law law hta mung grau na ahkyak nga ai ngu hpe e myit dum ra. Hpa majaw, Satan a bungli gaw, Karai Kasang a masing plan ndai ni hpe langai hpang langai jahten jahten nna, padang dip la na matu, Satan wa gaw amyu myu asung jashawn nga ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe anhte shangai shaprat nga ai, ndai mungkan ndai hta e gaw, Chyum laika hta tsun dan da lam gaw, hpa baw ta nga jang e, anhte kashu kasha ni gasat gala taw nga ai ni gaw da, asai yan ashan hpe n re ai da, du agyi ni hpe mung da, ahkang aya lu ai ni hpe mung, ndai sin mak nga ai mungkan a hpung dagu rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu lahta tang e nga ai, n hkru n hkra ai nat a luksuk ni hpe mung, gasat gala nga ga ai da. Dai ni anhte a kashu kasha ni galu kaba sa wa na shara ndai hta e shanhte gasat nga ra na ni gaw, masha asai ashan ni hpe e gasat ai, sat ai nat ai n re ai. Ningsin a e dagu power, ningsin a atsam, ndai lam ndai ni, ndai kata hta shanhte ni asak hkrung nga na, ndai kata hta shanhte ni hkawm sa wa ra, dai ni hte gasat nga ra ai hkying ten re. Htaw nat a luksuk ni hte e re na, ndai n hkru n shawp ai lam amyu myu hku na gasat gala na matu. Dai majaw, Chyum laika hta tsun ai, nat gaw da, i kadai hpe mayu kau na, ngu na, hkan yu taw nga ai ahkying ten re ai da, i, a maja taw nga ai. Dai zawn re kata hta, anhte kashu kasha ni hpe, anhte ni gaw shangai shaprat sa wa, anhte kanu ni hta e, galoi ten hta rai timung, anhte gaw maja nna nga na, di na hta anhte ni gaw n lai ai. Ya dai ni mungkan ndai gaw, i, Karai Kasang a hpan tawn da ai, dinghku ngu ai ndai hpe e, Karai Kasang define galaw tawn da ai, i, anum hte ala yan a dinghku tai wa na ngu ndai lam ndai hpe mung, Satan wa gaw jahten sharun mayu wa, i, ya dai ni anhte law law nanhte tsi rung sa hkan hpa hkan mung nanhte ni nkau kau ni mu na re i, amyu myu rai na anhte ndai kata hta e, anhte mu da mat wa lam ni law law nga ai. Shaga ai pyi naw gaw, kanu ni hpe pyi naw gaw, mother, mom, mother ngu na n mai tsun mat wa ai nga baw ni i, ndai gaw birthing person da i, ma shangai ai num ngu na tsun ra ai, person i, person pyi, num pyi n ngu law, shangai ai masha ngu na hku rai nga. Num ngu na n mai tsun ai, kanu ngu na n mai tsun ai, i, bai na me e, kanu kawa ngu na hta malai, i, bring your parent, i, na nu yan na wa ngu na pyi n tsun sai, parent ngu na sha tsun ra nga i, chest, i, ndai breastfeed nga i, chyu jaw ai hpe pyi naw gaw, breastfeed ngu na n mai tsun sai da, ndai gaw, chest feeding da i, chest feeding ngu gaw i, num, breastfeed nga jang gaw, chyu kap ai ni sha bai mai na bai rai, rai jang gaw, dai hpe mung n mai ai nga i, jang gaw, chest feeding ngu hku na tsun ra ai law nga baw ni i, anhte a dinghku kata hta na anhte Karai Kasang hpan hpajang tawn da lam ndai ni hpe jahten shaza na matu gaw, dai ni bai agung alau gaw bungli galaw taw nga ai kata hta, dai ni anhte a Karai Kasang a masing masa kata hta e lawm nga ai, anhte kanu tai taw nga sai ni yawng gaw, dai ni Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpa baw re ai, ngu ndai lam hpe mung grau na chye na na, dai lam hpe e anhte kashu kasha ni hpe e sharin achyin ya na matu, grai ahkyak ai, ngu hpe e anhte mu mada lu hku re. Ya ndai kaw e anhte yu mat wa ai ahkying ten hta e, Karai Kasang a masing ngu na anhte tsun wa ai ahkying ten hta, dai ni anhte myit dum na matu gaw, hpa baw re ta nga jang e, anhte kanu ni gaw, Karai Kasang a masing hte e anhte kashu kasha ni shangai wa ai ngu shaloi gaw, anhte a kashu kasha ni a matu Karai Kasang gaw mi kaw na shi plan nga da chyalu re ngu hpe e myit dum ra ai. Law law lang anhte grau na gaw anhte kanu ni i, tinang a shangai kasha wa shangai wa sai nga jang e gaw, ma ndai karing rai na asak hkrung sa wa na, ma ndai hpa baw galaw sa wa na, shi a matu garai kaning re ai masha hte she he hkrum na, kadai jan kadai wa hpe she hkungran ra na, hpa baw amu magam bungli galaw sa wa na, anhte kanu ni gaw yawng kashu kasha shangai wa sai nga jang gaw, kashu kasha ni a matu i, plan ni jahkrat nna me e, dai kaw e, anhte gaw n byin byin hkra i, kashu kasha ni hpe e, kam tim n kam timung i, dai hku di e, anhte law law lang anhte dai zawn re ni hpe mung anhte mu ga yu ai. Anhte a ma ni a matu, na a matu mung Karai Kasang gaw plan nga ai hte maren nang dinghta ga ndai hta nang shangai chyinghkai sa wa sai hte maren, anhte shangai dat ai anhte kashu kasha ni mung, ndai kashu kasha a matu mung Karai Kasang gaw kaning re ai masha hku na me e, kaning re ai tai wa nna me e, mungkan ndai hta e, kaning re ai akyu rawng ai masha hku na shi shabyin sa wa shangun mayu ai ngu gaw, Karai Kasang hta e plan nga da chyalu rai taw nga sai re majaw gaw, dai ni anhte ni hku na me e, ndai lam ndai hpe anhte myit sa wa ahkying ten hta, kashu kasha ni hpe e anhte bau maka sa wa ten hta, Karai Kasang a plan kata hta e dai ma ndai gaw chye galu kaba sa wa lu na matu she, anhte madung dat nna, anhte a byin shangun mayu ai, anhte a tinggyeng, anhte a atta sek i, ndai lam ndai ni hpe shagawm kau na me e, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe chye yin la nna me e, Madu e, nang a kashu, nang gaw shi a matu nang lajang tawn da ai plan gaw nga chyalu rai na sai, dai plan ndai hta e ngai chye bau maka sa wa lu na matu she, hpaji jaw rit, ngu na anhte ni akyu hpyi na lam hta lai na, kaga n nga ai. Dai re majaw gaw, ahkyet masum hku na ngai n-gun jaw mayu ai ya, ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 2 kaw e, hpa baw mu lu ta nga jang e, ndai kaw e, ndai Mawshe a shangai chyinghkai wa a lam mabyin rai nga i. Jang gaw Mawshe na kanu kawa yan ngu ai kaw hta gaw, kawa gaw Arman ngu ai wa re ai da, kanu gaw Yawhkela, Yawhkebe, Yawhkebe nga num jan re ai, nga i, mying pyi anhte pyi gaw nau n na yu ga rai nga. Jang gaw ya anhte ndai hpe yu dat ai shaloi ahkying ten hta e, ndai Mawshe a kanu hte e, ndai shan na mabyin, ndai shangai chyinghkai wa mabyin ndai lam hpe yu dat ai shaloi ten hta, shi nu gaw Mawshe ndai hpe e asak lawt lu na matu, asak hkye na magam bungli byin ndai, si mat wa na i, mabyin kata kaw na me e, hkye la lu na matu, kanu gaw shi makawp maga nna me e, shakut wa sai, ngu lam hpe e, anhte mu mada lu ai. Dai ten hta shi gaw Karai Kasang a plan hpa baw re ai ngu hpe shi chye yang she chye na re i. Rai timung, ya dai ni anhte ndai shi a maumwi hpe e, anhte bai yu dat ai shaloi ahkying ten hta e, Mawshe shangai wa ai labau hpe anhte htaw shingdu de bai nhtang bai sa mat wa ahkying ten hta, Yawsep ngu ai i, ndai wa hku na gaw, ndai Yaku na kasha Yawsep gaw, Egutu mung kaw e sa nga mat na i, galu kaba mat wa sai, anhte maumwi de yawng chye ai. Jang gaw shi a marang e kanu kawa ni hpe bai shaga la na marai 70 e, ndai Egutu mung de e du sa wa kaw na me e, dai kaw nga mat wa ai gaw shaning 100 kaba rai mat wa i, 100 lam kaba rai mat wa na, kai mayat maya na, shanhte ni dai kaw nga galu kaba sa mat wa ai ahkying ten hta e, shawng nnan e dai kaw hpang e ndai Yawsep ni mung n nga mat wa re hpang e, i hkawhkam bai byin wa ai, ndai Egutu hkawhkam wa hku na me e gaw, ndai Yuda masha, Israela masha ni masha nau pra na kaba law htam sa wa ai hpe mu ai shaloi hkrit wa, i, hkrit wa, pyeng bet hku na mu mada wa. Mu mada wa ai, shanhte galu kaba taw nga hpe mu na me e, i, ndai ni gaw lani mi anhte hpe bai, anhte hpyen ni hte bai pawng di na, anhte hpe gasat wa na ra ai nga na tsang na me e, plan jahkrat bang wa, i, shawng nnan e gaw mayam shatai na plan, i, o, shanhte hpe e mabungli law law galaw shangun na me e, i, shanhte ndai hpe e, ndai amyu masha ni htum mat wa na matu hpe e galaw shangun ai. Rai timung, dai plan dai kaw mayam hku na mi shanhte ni nga taw nga ai hkying ten rai timung, shanhte a plan n awng dang ai, i, ndai Hparao hkawhkam wa na plan n awng dang ai. Naw mai mayat maya taw nga. Jang gaw hpa baw bai matut na bai galaw shangun a ta nga shaloi gaw, htaw ndai ma ni shangai wa jang da, Hebre ndai ma shangai num ni i, midwife ni n ga lai. Dai ni hpe e tsun na, gai la kasha rai jang gaw, nanhte ni sat kau ra yaw, bai tsun sa. Dai gaw plan nambat lahkawng rai nga. Bai galaw, rai shaloi mung, ndai Hebre midwife ni i ma shangai ai num ni gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ni re da. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ni re re majaw gaw, ndai ma ndai ni hpe shanhte n sat kau gu ya, i, n sat ai re majaw gaw, hkawhkam wa hpe e masu ai, i, anhte ni pyi rai n du shi yang, ndai Hebre num ni gaw grai strong byin ai re majaw gaw, shanhte shawng ma shangai kau kau rai sai, ngu na tsun ai, nga i. Chyang gaw dai plan dai mung bai n awng dang ai, i. Yang gaw, dai ni anhte yu, dai ni na ga hku na yu shaloi gaw, ndai gaw, amyu tawng rai nga, i, ndai ni masha htum wat na na matu, dai hku na shanhte ni galaw taw nga. Chyang gaw hpang jahtum ndai gaw Hparao hkawhkam wa na, hpang jahtum solution gaw hpa baw bai galaw na matu hkyen a ta nga jang e. Okay, ndai ma shangai sarama ni hte mung asin n pyi re nga jang gaw, gai, la kasha ni shangai sai nga jang gaw, yawng Nila hka gaw e sa kabai bang kau ra ai, nga i. Ya, anhte tsun taw nga ndai gaw, hkawhkam na amying ni rai nga yaw. Hkawhkam wa na amying ndai ni hpe e, shanhte ni galaw na matu galaw tawn da gaw, ndai midwife ndai ni mung, shanhte ni gaw ninghkap nna me e, ndai hpe e, n galaw ai. I. Ajang gaw ya Mawshe shangai wa ai ahkying ten gaw, ma ndai ni hpe e Nila hka kaw sa kabai bang kau na matu, hkawhkam wa na amying nga ai, grai hkrit tsang ra ai ahkying ten re. Mawshe wa shangai wa ahkying ten hta ahpraw ahsam grai yu tsawm ai da. Dai re majaw gaw, shi a kanu gaw, ma ndai hpe e n sat kau wa mai. Dai majaw, shi gaw makoi tawn da ai. Ya anhte ndai gaw tsun taw nga gaw, hkawhkam wa na amying hpe e san chyin ai rai yang e, htingbu htingbyen ni mung ma hkrap nsen na na, sa shawk shi shawk na i, wa tsun dat jang gaw, hpa mung mai byin wa, kanu na asak mung mai si hkam, hkrum hkam wa ra ai ahkying ten ni mung nga wa chye ai. Rai timung, ndai Mawshe a kanu gaw, kasha wa asak hkrung lu na matu, shi a asak hpe pyi naw gaw, shi n hkrit n tsang, n lahpawt ai, i, hpa byin yang byin ma ndai hpe e, shi makawp maga na me e, shata masum tup shi dang lu ai ram, aten lu ai ram hte mi shi makoi na woi nga wa sai. Nu ni e, kanu ni e, dai ni anhte kashu kasha ni, ndai mung ndai ga hta, anhte kashu kasha ni hpe sat kau na gaw n rai na re. Rai timung, dai ni anhte kashu kasha ni hpe e, wenyi makam masham lam hta e sat kau na ni, shanhte a bawnu machye machyang ndai hpe e, shuk chat mat wa hkra i, ideology amyu myu hte e chye na hkap la mat wa hkra, sharin na ni, i, achyin na ni, makau grup yin htingbu htingbyen kaw e, law law nga ai. Myi hte mu lu ai, n mu lu ai, computer kata hta jawng sa yang mung jawng kata de e sharin achyin ai lam ni, indoctrine galaw ai lam ni, Karai Kasang a masing masa hte e nhtan shai wa na baw bungli ni hpe galaw ai lam ni law law, htaw tara, atsuya hku na nan pyi naw gaw, tara du hkra shabyin shatai sa wa mai ai baw, lam ni law law, ya Myit Chyum laika hta hti i, du agyi ni, i, authority nga ai ni, powers ni lu ai ni, dai ni hte na asak hkrung nga ra ai, ahkying ten hta, anhte kanu kawa ni hku na, kanu tai nga ni, grau na ma ni hpe e, anhte ni gaw makawp maga ra ai. I, anhte kashu kasha ni dai zawn re kata gaw n hkrat sum mat wa na matu, anhte makawp maga ra ai. Ya, anhte lai wa sai ahkying ten ni hta e, law law mu yu nkau mi, news ni hkan e mung mu lu na re i. Htaw jawng school board ni hkan du hkra hkra, kanu ni, kawa ni, sa na me e, anhte kashu kasha ni hpe nanhte ning re sharin achyin ya ai lam ndai ni gaw, anhte n ra ga ai, i, sa na sa tsun ai. Hpa majaw n tsun jang e gaw, ndai ni gaw, i, upade hku tai wa, i, amyu myu na na, anhte kashu kasha ni a myit lam dam na baw lam ni byin wa. Ya gaw, grau na gaw, mungdan shada da mung, mungdan kaba ni gaw, shada da shingjawng hkat taw nga re re majaw gaw, mungdan langai hte langai gaw, majan hku na mi n gasat taw timung, kata hku na shang na, hpaji hku shang di na, generation law law hte e, anhte kashu kasha ni, shaning 30 ning ram sharin dat jang e, ndai mungdan ndai hpe e, ideology amyu myu hte aloi sha zang ayai kau wa shangun mai ai lam re. Dai re majaw, dai ni kanu ni e, anhte kashu kasha ni hpe e, anhte makawp maga na matu, anhte galoi mung ayan yu taw nga ai, anhte a kashu kasha ni a matu, anhte akyu hpyi na me e hku na mi rai rai, i, anhte ni hpa lam hku na mi rai dang di lu ram, anhte kashu kasha ni hpe makawp maga na matu, grai rai na, anhte Karai Kasang a mungga hte sharin ra ai, i, sharin ra ai, sharin ai hta sha n-ga, dai sharin ai lam hpe mung hkan chye, hkan nang, hkan sa na matu, i, anhte ni gaw shingdu na, anhte gaw force galaw ra ai, i, dai gaw anhte grau na kanu ni gaw kasha ni hte ni hku na nga re majaw gaw, sharin ai chye hte sha n ngut ai, dai chye lam ndai hpe mung tatut chye, hkan nang hkan sa chye na matu, anhte sharin ra ai, ngu hpe mung anhte shadum mayu hku re. Lahkawng hku na gaw, anhte gaw hpa baw hpe myit dum shangun mayu a ta nga jang e, aw, ding nga jang gaw, ngai gaw hpaji mung n chye ai wa, i, ngai gaw hpa mung n tai ai wa, i, anhte chye ai hte, anhte lu ai hte, anhte galaw ra ai. Ya ndai mayat na Mawshe na maumwi kaw hpa baw mu lu ta jang e, shi nu, i, ndai gaw, htaw ndai she, sumpu kasha, i, ya ndai Jinghpaw Chyum laika hta gaw, hpa baw tsun a ta jang, guma sumpu, sumpu nga tsun ai, i, guma sumpu ta. Jang gaw, ndai gaw, shanhte dai ten hta gai tu ai, ndai hka kau hkan e gai tu ai, reeds ngu i, dai hpe e da la na galaw la ai rai nga, i, dai sumpu dai kaw e shi gaw, ndai namsu hte e hpun naw chya ai da, i, dai hpe hka n shang na matu, hka kaw waw taw na matu, hka n shang na matu, dai kaw e galaw nda ai. Tsun ga nga jang gaw, dai ni gaw, i, grau kaja ai hpa baw n mai lu a ni? Dai nang mung, kaga, i, ma ndai, dai kata gaw lama hka lup na tam si mat yang, gara hku grau kaja baw, hka li kasha ma rai rai, hpa rai rai, n mai galaw ya ni? I, tsun na lam gaw nga na zawn gaw re i. Rai timung, hpa baw hpe mu lu ta nga jang gaw, ndai shi nu hta, shi hta lu ai lam, shi hta nga ai lam hpe n byin byin hkra, i, dai hpe galaw nna, ma ndai a asak lawt lu n lawt lu hku na, i, anhte shi ndai hku na galaw nna me e, ma ndai asak lawt lu na matu, woi galaw mat wa sai. Kanu ni e, dai ni anhte kashu kasha ni, i, anhte, aw, i, anhte n mai byin lu ai lam ni hpe myit nna, nye kashu kasha ya ga shadawn Myen mung ga hkan mung, i, anhte grai yak taw nga ten re. Kaning she rai ya na mung n chye, kani mung amyu myu nga, i, si hkrung si htan lam, majan lam law nga, i, hpaji sharin na mung n mai, maigan de dat ya ga law, maigan de mung grai sa ya mayu, n dang di lu ai, i. Dai ni anhte hta rai timung, anhte n chye ngu na nga taw n mai ai, i, chye ai hte hte mi, na a makam masham nga ai ram hte hte mi, anhte kashu kasha ni hpe e, dang lu ram anhte galaw ya lu na matu gaw, ra ahkyak dik ai lam re ngu hpe e, anhte myit dum mai hku re. Aw, dai nang gaw, ngai shingning she di ya sana, wora she di ya sana, ngu baw, i, anhte tsun na lam n nga, i, tinang lu ai lam ndai hte e, anhte ni dang lu ram, anhte shakut na lam chyu sha re. Mau hpa langai Chyum laika hta gaw hpa baw ta, alang lang anhte ni gaw myit ai i. Aw, hkyik hkam ai bungli ni hpe galaw na matu gaw, masha ndai gaw grai hkyik ra ai baw rai na re ngu na anhte shadu ai i. Rai tim, Chyum laika hta e anhte tsun nna da lam ni hpe i bai yu dat ai shaloi ten hta gaw, taman masha ni, i, ndai lam ndai ni gaw kaba ai magam bungli hpe galaw mat wa ni law law anhte nga ai. Madu Yesu Hkristu, i, a kanu Mari, taman numsha sha re ai, i, ndai hpe Karai Kasang gaw jai lang ai. Htaw, Madu Yesu Hkristu, ndai masha 5000 jan hpe e shi mungga hkaw tsun hkawm ai ten hta e jaw, du jaw sha na matu, la sa wa ai, ma kasha sha re ai, i, ma kasha dai la sa wa ai, nga hkyep hte e muk hkyep dai hpe sha she, Karai Kasang gaw jai lang na me e asung jashawn mat wa ai lam hpe e, anhte mu mada lu ai. Hpang e Mawshe mung shi ndai amyu masha ni hpe e woi sharawt shalawt ai magam bungli hta galaw sa wa ahkying ten hta timung, daw hkrawng langai sha shi lang na me e shi magam bungli galaw mat wa ai hpe e anhte mu lu ai. Ya anhte yu dat jang e, Chyum laika hta mung law law i anhte dai hpe mu ai. Anhte hku na hpa n re nga timung, Karai Kasang gaw shi jai lang na akyu jashawn ai, shi akyu jashawn yang e, kaba ai magam bungli ni hpe e galaw mat wa lu ai. Kanu langai mi gaw da, shi kasha ni law law lu ai i, aw, nye kasha ni hpe ngai hpa n chye galaw ya lu nga hka, ngu na shi gaw shi yawn na kyu, yawn taw nga ai da. Shaloi hpung up wa gaw, "E, nang hpa di na yawn a ta?" Nang, "E, nye kasha ni hpe ngai hpa i mung n lu galaw kau dat ya lu ai wa," ngu. Rai timung, kasha ni kaba wa ai ten hta, kasha ni gaw sharawun kaba ni tai wa, lawyer kaba ni tai wa, politician kaba ni tai wa, sut maga ga ni tai mat wa, hpa baw hta sha shi lu a ta? Shi lu ai gaw, ndai kasha ni a matu kyu hpyi ya na me e, shi dang lu ram shi shakut ya ai, ngu ai dai hta lai na shi kaga hpa n lu galaw ya lu ai. Rai timung, shi a galaw lam a asi gaw, gade ram shi galaw lai wa sai, shi lu galaw lam hte hpe e, gade ram shi galaw wa sai ngu gaw, kashu kasha ni a asi hpe e yu na me e, anhte mu mada lu hku re. Jahtum hta e anhte hpa baw hpe mu lu ta nga jang gaw, anhte ndai Mawshe a kanu hpe e anhte yu dat ai shaloi hkying ten hta, Ma ndai hpe e shi ndai ni lahka ndai kaw sa tawn da kau dat ai. Ni lahka ngu gaw ma ndai ni hpe sa sat kau na shara, i sa kabai bang kau na shara rai nga. Shi dai kaw e shi sa makoi tawn da ngu shanhten hta, kaning rai na ma ndai hpe kadai bai mu na, gara hku rai mat wa na, kadai hpa n chye. Rai timung, shi hta e kam ai lam langai hte sha shi gaw, Karai Kasang gaw ma ndai hpe e shi matsan dum la na re, karum la na re, ngu ai. Karai Kasang hta kamhpa ai myit langai hte sha shi gaw galaw mat wa ai. Htaw hkawhkam wa na kasha, i princess jan ma ndai hpe mu la u ga, ngu na mung shi chye yang she chye na, i. Rai timung, shi galaw lam ndai gaw shi risk la, i. Hpa baw hku na shi risk la ai. Madu Karai Kasang gaw ma ndai hpe shi matsan dum la na, shi karum la na re ngu hpe shi chye. Dai rai majaw gaw, shi a kamhpa ai myit langai de sha shi gaw ma dai hpe shi tat kau ai. Hpa majaw nta kaw mung shi n du galaw mat sai. Karai Kasang hpe chyu sha kamhpa na me e shi galaw mat wa ai magam bungli hta, dai ni anhte mau mu chye ai. Dai hpe e, ma ndai hpe e, ndai princess wa, i, hkawhkam wa na kasha mu la, mu la na me e bau la na, shi mahtang bai shi kasha hpe chyu jaw na, ma dai gaw shi kaw e hkawhkam a kasha hku na bai nga na, shaning tsawmra mi nga di, ma ndai hpe shi chyu chyu jaw na me e, shi a amyu i, ndai hkawhkam na shi sha mung chye, ndai gaw Hebre kasha re ngu chye. Shi hpe jaw, bau taw nga mung Hebre kanu re ngu chye. Rai timung, ndai Hebre kanu ndai gaw ma dai hpe bai ap na, nye a matu nang naw bau ya rit, lahka pyi bai jaw, i jaw na, dai ten hta shi hku na mung kasha hpe e shi gara hku sharin wa sai gaw, kata lam anhte n chye lu ai. Rai timung, kaba wa ai ahkying ten hta e, shi a galaw ai bungli ni hpe yu nna me e, Israela masha ni hpe e shi shang lawm na karum ai hpe yu yang gaw, kanu dai ten hta kanu gaw shi hpe sharin nga na sai, ngu hpe e anhte myit dum lu ai. Dai ni, anhte tsawra ai kanu ni e, anhte atsam n nga ga ai, anhte hpaji kaba ni mung n chye ga ai. Rai timung, jahtum hta e anhte ndai myit hti mat wa Chyum laika kaw mung tsun da i, Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn ging ai num re ai. Dai Madu hta e kamhpa manoi manat nna, dai Madu hta anhte a kashu kasha ni hpe e ap da let, shanhte a matu dingyang akyu hpyi na, nga lu na, ap tawn da ai asak hkrung lam hta lai na, dai ni anhte kanu ni galaw na lam kaga hpa n nga ai, mi kahti galai hti mat wa ai, Chyum laika gaw Mari tsun ai ga re ai. Nye a myit masin, nye a myit masin dai Madu hpe shagrau li ai, da, ndai gaw Mari na tsun ai, shakawn shagrau ai ga rai nga. Nye a myit masin dai Madu hpe shagrau li ai, nye a wenyi mung ngai hpe hkye la ai Madu Karai Kasang hta kabu gara li ai, da. Shi a mayam jan a myit gyip ai hpe shi mada yu nu ai, yu u, ya kaw nna, shu mashi shu masha prat dingsa ngai hpe a lu nngai, ngu na ma ni ai, da. Dai ni anhte a kanu kawa ni, anhte a kanu ni, nga ai mung naw nga na, n nga sai ni mung n nga na, dai ni nang byin taw nga ai lam ndai gaw, na a asak hkrung lam, nang dai ni America mungdan kaw nang nga taw nga ngu gaw, na a kanu ni a shanhte chye ram hte hte mi bau maka dat ai a chyeju. Dai ni anhte a aten hta bai du ai ten hta mung, anhte mung, Mari zawn zawn i, dai Madu hpe e anhte myit gyip ai hpe e shi Madu mu ya ni ai, nga, Chyum mungga nga sai hte maren, anhte a shu mashi shu masha prat dingsa du hkra anhte hpe e a lu ai ni rai lu ai, ngu na tsun lu na, anhte kashu kasha ni tsun lu na matu gaw, dai ni anhte dai Madu hpe e manoi nna, shi a masing kata hta e dai ni anhte kanu ni langai hkrai hpra mung, bungli galaw shang lawm nga ai ni rai nga ga ai, ngu hpe e, bai myit dum nna me e n-gun la let, matut na anhte kashu kasha ni hpe e bau maka sa wa ga, ngu na ndai ram hte hte ni n-gun jaw re law, chyeju kaba sai.